Evil person na evil person. Who dey do bad, e no go fit stop doing bad. Anybody wey dey do bad, dey do bad. To stop that person go hard. Una yo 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 and Jude Queen, so they be evil people. Bad thing na dey come their mind to do, only bad thing. They no get any other thing. Trade fair wey May dey do today, na e just dey worry them o. Trade fair wey May dey do, na that one na e just be their problem. The one wey dey pain me for the whole matter be say they no go do their own o. They go dey wait make this woman go do, so that they will go destroy. But they will never do their own. Mba. How to destroy somebody else's own? Na they sabi do. To destroy the one wey somebody don do finish. But doing their own, no, they don't have time. May, na their problem. Una know wetin this efulefu man talk, I go tell una. He say na him destiny, na him May take dey work. I never see hear that kind thing before. Say na him destiny, na him May e take dey work. So therefore, he's entitled to anything wey May dey do. My people, disgrace and shame enter their body today. Disgrace and shame, e finally enter their body today. And I go tell you why disgrace and shame enter their body. See, after wey the first plan backfire, wey they fit arrange with some boys, they come go do another one with another boys, come go set up another stand. They come use May name take put up that stand. Make e look like say na May na e get the stand. They come plant boys. The boys come dey redirect people, they come their own side. They come dey arrange. They talk say na May product and na fake one. So lucky. After their first stand don destroy by thunder o, they don first put one stand very early in the morning. Wey they say 5 minutes rain come, wey they take everything scatter. That one, everything scatter o. Everything destroy, everything scatter for that one o. This one, they come say, okay, they go use another strategy take do this one. The second strategy wey they come use, my people, now I wan tell una so. Make you take know how people wicked. Just for you to know how people be. Ah, God. They put a fake stand using May name. Take dey sell am for another area for trade fair wey near them there. Na somebody na e come let me know say na two stand you get. He say no. Say ah, but the other one dey na Mary Edochie. This one you write Queen May, the other one na Mary Edochie. People are rushing and buy market from them. They come go market, they go Idumota, buy things, come dey sell with somebody else name. That is bad. They dey do everything by their power to make sure say they bring May business down today. They dey make sure say they do everything they could to bring her business down with all their strength. Now make us, I hope that may leave the people. Now if friend come say no, you no go leave the people. How you go leave the people? Who go write Mary Edochie? They dey sell your product, they sell things, they carry money. That is not nice. And they say they even dey sell more than us. They can even dey sell more than May. This everything wey this woman plant today, they wan just destroy everything. Now they come, if friend come say like, you no go gree o. They come take some boys. They come register. The true true, they see am Mary Edochie. Now those people take dey sell. Can you imagine? Now they come, now they make us say, na me be May. Who give una this stand? They say na their stand. I say I go arrest una. Who give una this stand? Now they come say na juju ekwensu and yo yo yo. Now I tell them say call them. Tell them say some customer wan buy plenty things. Make they come. My people, that be small fight o. As they call them, say customer dey o, make they come, they wan put a lot of things to buy immediately. Immediately they run come. Make they come collect customer wey they no get. So where Juju Ekwensu and you come, na him make friend, 'cause that May don comot, 'cause you no wan see them. Na the friends come say, eh. So na two of una. Na him carry May stand put here. So na so you be. You are a very wicked man. Today of all day, wey May spend money, today of all day, wey May spend money for her trade fair, na you to carry your stand come put here, and you come dey use May name take dey sell so that May will not get customer. How dare you? That one come begin curse Ato. Make una know where fight for come o. Na there Juju Ekwensu come tell the woman say, no, this matter na wetin concern you. Na you be May. You go call the May come. Make e come pursue Ato. Na there the argument from start. Because that one dey talk to Ato anyhow, yo, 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 anyhow. Judy Austin now buy the problem. Say, how dare this woman? You come dey talk to am anyhow. Na there the fight take come. Na only two of them dey there. These people, May dem plenty. E guess and the, she no dey there o, May no dey there. Na there fight burst out. They say if you see the disgrace and embarrassment wey una Ato and the girlfriend get today for trade fair, na run they run comot for that place. Nobody tell them before they run. Like, I mean, run. Disgrace. They beat them, pour water. You know how market people come pour water, come dey shame them. May 'cause you saying go come back, make the people close the stand. You know say na stand wey they put now. He say him dey come back, make him boys close. After the fight don start, they come dey scatter things. He come say if they break any things here, say they will pay. Now the women say you cannot use men name to say yeah, lie, lie. They no go allow am to happen. My people, na so fight take come. People say, come say, okay, make him close am down. Make him open another one with his name, not men name. So na tell the country settle the matter. Everybody come comot. My point is that why are you trying to destroy this woman product and brand? What for? Because you are trying so hard to destroy. Why? My people, make una follow me share this video. Leave your comment for the comment section. Why is this couple trying to bring me down? By all means. By all means. In fact, by everything they have to bring me. Why? I don't know. If you ask me, na who I go ask. But I like the woto woto wey they collect. Share the video.